This was an act of terrorism. It was uyu mwaka wa 2025 ni umwe mu myaka Leta Zunze za Amerika itazibagirwa. Guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere muri mwaka wa 2025 hatangiye kumvikana ikibazo cy'iterabwoba ryabaye ribera mu gace kitwa New Orleans gaherereye muri leta ya Louisiana muri Leta Zunze za Amerika. Iki gihe ni umuntu wari utwaye imodoka ariko mu buryo bw'iterabwoba wagonze abantu barimo baraserebura umwaka mushya, arabagonga 14 nibo bivugwa yuko bahise bahasiga ubuzima. Nawe birangira nyine arashwe nk'umuntu wari urimo urakora ibikorwa by'iterabwoba. None ejo bundi ariko wa kabiri ku itariki 7 z'ukwezi kwa mbere n'undi tutarakuvamo mu mujyi uherereye muri leta ya California hano muri Leta Zunze za Amerika hatangiye kuzana ikibazo giteye ubwoba cy'inkongi y'umuriro imaze gushegesha benshi muri aka gace. Uyu muriro rero ukaba ukomeje kwiyongera cyane ku buryo kuri uyu munsi hamaze kuboneka nibura impfu zigera ku 10 z'abantu bazize inkongi y'umuriro. Ntabwo ari byo gusa kuko muri iyi leta ya California mu mujyi wa Los Angeles inyubako nyinshi zimaze gushya ku buryo nibura abagera ku 180 igihugu cyatangiye kubashakiraho kuba. Nubwo rero barimo barakora uko bashoboye cyane bazimya inkongi y'umuriro, n'ikibazo cy'ikirere ntabwo kiboroheye kubera yuko imiyaga irimo irakomeza ituma uduce two hirya no hino dukomeza gufatwa aho iyi nkongi itaragera, bikaba bikomeje guteza ikibazo gikomeye cyane mu mujyi wa Los Angeles. Ubu ngubu nanone abantu ariko nanone bagera ku 179 biravugwa yuko barimo barashakirwa ahandi hantu banasabwa kuva muri ako gace inkongi y'umuriro ikomeje kugenda yiyongera kugira ngo nibura nabo ubuzima bwabo bukomeze butabarwe. Ariko kandi ni mu gihe abagera ku 200 bagikomeje kuburirwa basabwa byihutirwa kuva muri aka gace ka Los Angeles gakomeje kwiyongeramo inkongi y'umuriro. Inyubako zisaga 10,000 zamaze gufatwa n'inkongi y'umuriro. Ni ibintu biteye ubwoba hageze witugira ngo wamuriro wa Gihinomu bagiye batubwira muri Bibiliya. Uyu muriro ni umuriro bivugwa yuko watatse aka gace ka Los Angeles mu mateka ya Leta Zunze za Amerika no mu mateka y'aka gace. Biravugwa yuko nibura izindi nyubako zigera ku 60 ziri mu byago byo kuba zafatwa n'inkongi y'umuriro. Ibihombo rero byabashije gushyirwa mu bwishingizi, byabashije gufata ubwishingizi, byitezwe yuko nibyishyurwa bizishyurwa nibura biliyoni 8, ni ukuvuga miliyari 8 z'amadolari ya Leta Zunze za Amerika, kubera yuko imitungo myinshi hano yamaze kwangirika ku buryo utabasha kwirokora. Rero umuntu wakekwaga kuba yateza ino nkongi y'umuriro yatangiye ku wa kabiri ku itariki 7 uko twabonye z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2025 yabashije gufatwa wakekwaga nubwo atarahamwa n'ibyaha. Gusa ariko icyateje neza iyi nkongi y'umuriro ntabwo kiramenyekana n'uyu munsi. Abashinzwe umutekano muri Leta Zunze za Amerika batangiye kwigabanya mu duce two hirya no hino two muri Los Angeles bitewe nuko ari basara mu nduru batangiye kwigabiza imitungo y'abantu bagiye bahura n'ibyago, ndetse n'abatarahura n'ibyago nabo batangiye kubatisha umutwe nk'uko bitangazwa na sheriff w'aka gace Robert Luna. We continue to conduct roving patrols, manning hard road closures, providing security in evacuation areas to prevent anyone who may be tempted to engage in criminal behavior like looting. It was nko gusara mu nduru. Ndetse hari n'abandi baturage batewe impungenge no kuba hari abantu bakomeje noneho no kubasanga mu mazu yabo ataragerwaho n'icyo kibazo cyo gufatwa n'umuriro, ahubwo bakaza bikingiye kuba leta ihugiye muri inkongi y'umuriro bagashaka kuba ibikoresho basigaranye. Nabo barabyivugira ubwabo ko abantu barahangaha barimo barasara mu nduru nta muwe na nyeya bafite, bakomeje gukora ibikorwa by'urwari byo gukomeza gusahurira mu nduru, nabyo bikomeje guteza impungenge muri aka gace ka Leta Zunze za Amerika. Nta mutima w'umuntu bafite kuri iki kibazo. Abo ngabo bari gufatira amahirwe y'ibi n'ubunyamaswa.
nk'uko byumvikana rero urugamba polisi cyangwa se abashinzwe umutekano bafite bari kurwana ntabwo ari rwo ku buzima bw'aba bantu gusa, ahubwo abashinzwe umutekano bafite n'inshingano zo kurinda imitungo yabo kugira ngo ye gukomeza kwangirika, by'umwihariko na ba rusaramundu bagakomeza kubacunga, babacungisha ijisho, babarwanya kugira ngo badakomeza gutwara ibintu by'abahuye n'ibyago cyangwa se ngo babe batangira no kwibiramo n'ibintu by'abatarahura n'ibi byago. Niyo mpamvu rero aka gace ka Los Angeles, uyu mujyi watangiye gufungwa mu gace ino nkongi y'umuriro yafashe. Nta muntu wemereye kwinjira muri aka gace atarasanzwe ahari. Ni ukuvuga ngo kwinjira muri aka gace birasaba kubanza kwerekana indangamuntu kugira ngo barebe neza kuko niba ari hubarizwa naho hantu uri kwerekana yuko ugiye niba ari iwawe.